Hasil heran yo. Terus né ci ka sing bareng majenuh lah dumai. Sing bakin Melem. Nak kena penyakit AIDS koné to dong majenuhan kangai bé awig-awig nyén majenuhan sepean. Loh, né ba ci cuma lengah né. Penyakit AIDS itu tidak menular melalui hal-hal seperti itu. Dia itu juga manusia dan bagian daripada kita tuh. Lo, engkemo ci kena sing to. Begitu. Aw, yén ci hubungan seks ya mara kena, mengganti-ganti jarum suntik to mara kena. Begitu. Aw, to manus nak mati to kena sing gitu. Makanya ada nyaman raga tu, do kétian nyaman raga tu, berilah ya penghargaan, penghormatan ketika dia pulang menuju niskala tu, gitu pun ngerti tu. Harus juga sayangi lah hidup dari iraga hidup dan pun ngerti. Bagian dari iraga hidup bersama, iraga makhluk sosial tidak bisa hidup sendiri. Padahal iraga pelih, énggalang cepat maaf, minta maaf. Menimpal pelih, énggalang beli yang maaf. Itulah hakikat lagu di manusia. Manusia agama song lan semano. Mana gede kan ngomong gitu. Agama tadi bén bungut kena dia apal-apalan dan tapi laksana sing ada manut agama manut gitu. Oké, to. Oh. Punten lames ja bungut ya. Bungut itu. Kenapa kita tawang gitu tuh? Ujung sangket kacona mayatnya tuh. Jang tawang mayatnya. Mebo sate ya. Mayat naik, mayatnya tuh mesti ngai sate, sate, sate. Siapa? Tak cileman sentul di pipin waplok. Saat itu inti, T ketua, iraga mayatnya panawangnya tua. T itu meregan gaya, senerti sing peregat gaya. T, yuk. Yuk, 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 barang. Mun si tikus lah kene langsung lah penyu mesel yuk, gor, gor, penyu, penyu, matiang. Kon dia kan matiang. T, dalanan, T, tempe, T, tikah. Noti. Noti, puji nang T, T, tiing. Nang jangan tiing. Kang T. Apa? Tali. Nang jangan tali. Kang T. Apa? Taring taruh. Hujan-hujan pengbelut nang-nang penebang. Di kotak-kotak doang tiing T sewa. Apa? Tenda. Sing lapis angon nyewa tenda tiing angon. Apa? Terpal. Ah. Mana sih ulang-ulang no? Mana titik itu? Ini jenak. Long, kelakuan tuh ngangon kondom ki mesarung. Mesarung. Ini mendeman jak kurang tuh mesarung. Sarung dodol. Ini lemo sarung dodol. Artinya ngangon pembalut kondom, pang do bas jung lah panak di samping tuh. Kalau raga berhubung ngangon kondom, penyebaran virus-virus itu tidak akan mudah. Oh, gitu. Hao, ci, pun. Panang las.